зингатах иччархо хилар. Туьйлиг чуьра могӀа нисбина арадуьйлуш, лаха охьаоьхуш дара зингаташ. ЦӀий белла малх хьалакъедира, цундела зингаташ иччархой сихонца новкъа бовлуш бара. Малх суьйренга гӀортталц лелара уьш, адамашна гонахьара инзаре лекха хьаннаш санна, шайн яккхий хетачу бецашна ярашна юкъа олу. Иччархоша туьйлиг чу баккхийчарна а, кегийчарна а елла арахь йисина чуьрк йохьий, мелла шайла онда белахь, белла я лазина моз бохьий, цхьа ижу цӀа йохьура. Таллархоша мел генара аре а толлий, лахь а дой, цхьацца даа мегаш долу хӀуш, цӀазамах доккхий дакъа, мангал комаран буьртиг ца йохьуш хӀума ца юьсура. Иччархойн туьйлигахь уггаре онданаш хоржий хуьлура. ТӀекхуьуш долчу къор кегий зингатий хуьлура, шадерриш бохург санна, царех тардала гӀерташ. Даккхий хилча, церан царна цхьана могӀа хӀитта лууш. Чонга цӀе йолу кхиъна догӀу жима стаг зингата царех хьоьгуш тӀаьхьахьоьжура хӀора Ӏуьйранна. «Хьуна хӀинца а хьалхе ду, Чонга, хьан хан кеста тӀекхочур ю, кӀезиг сатоха», — олура цуьнга туьйлиган бечас. Къамел хала дара Чонгина жимачу дагна сатоха. Цунна гӀенахь тӀехь гора шех иччархо хилла, ша лаьцна массарел йоккха чуьрк йохьуш. Тахана а садаьржачу хенахь Чонга иччархошца ара иккхинера, шена талла даха дезаш санна. Дукха лаьттира иза, даккхий синош а дохуш, бецашлахь къайдуьйлучу иччархойн тобанашка хьоьжуш. Цкъа-м ша хӀун леладо ца хууш, царна тӀаьхьадоладелира Чонга. Амма гена дехьо лаьтташ шен къеначу дас човхийча, юхадерза дийзира цуьнан. Делахь иччархой новкъа баха тӀаьхьабевллачаьрца шен дада гича, Чонга саца ца делира. Цхьа жима дехьа а даьлла, иччархой хӀун до хьаьжна, туьйлиге юхадоьрзур ду ша аьлла, тӀаьхьадоладелира царна. Иччархошна ша гарна кхоьруш, кест-кеста бецан гӀашлахь хьуллуш, тӀаьхьаоьхура иза. Чонгина ойла дӀалаьцнера некъо. Сиха дицделира цунна ша цӀехьа дерза дезаш хилар. Иза дукха гена даьллера туьйлигна. Чонга иччархойх хьулделла Ӏашшехь, уьш къевлабелира кеста. Дика доьхна хьийзара Чонга. Хьалхарнаш къевлабевллера, цӀехьа боьду некъ бацара карош, лекхачу гӀа тӀе а даьлла. Туьйлиг йолу агӀо билгалъяккха гӀоьртира Чонга. Амма цунна гӀуллакх ца хилира. Иччархошца цхьаьна талла даха лууш делахь, иштта ша цхьаъ бецахь, къушна юкъахь диса лууш ма дацара. Хаъал даг чу кхерам а тесна, доьхна хьийза Чонга. «Ванах, уггаре лекхачу бецан буьххье а даьлла, чуьра ма боллу, орца дала аьлла мохь тоьхча хӀун дара те?» — даг чу иккхира Чонгина. Иза лекха бецан буьххье делира, амма деган куралла и ойла сиха эккхира яхь йолчу Чонгас. «Талла даха лууш ма дара со, хӀинца меттиг бели-кх суна иччархошна а, туьйлигахь Ӏаш бехачарна а, массарна а сайн ницкъ гайта. Со доккха хилий хаьа», — бохуш ойла йора Чонгас. ГӀийлачу мохо техкачу бецан дуткъачу гӀа буьххьехь ойлане даьлла Ӏара жима Чонга. Дикка хьалаайбеллачу дашочу малхо гилгаш дохуш санна, йовхачу зӀаьнаршца хьоьстур дара. Амма малхехь дохделла дегӀ мелла бодделла Ӏаш долу Чонга цӀехьа кхерадала кхин цхьа бахьана делира. Ӏуьйранна шен кӀорнешна юург лаха арадаьлла, можа мас йолу хьоза хиира Чонга тӀехь Ӏаш долчу бецан лекха ирахь яханчу куллан генна тӀе. Можачу хьозанан Чонга дукха жима ижу дер яра, делахь цкъа кхаллал хӀума яра-кх. Цундела Чонгас сихо йира бецан гӀан буха дӀалачкъа. Ткъа можа хьозанан Чонга ца хилча а, ижу карийначух тера дара. Коьллашлахь, гӀаш кӀелахь гулделлачу тхилахь, Ӏуьйранан малхана дӀалечкъина, набарна тевжина йолу чуьркаш гӀевттина, баца тӀехула, куллан тӀехула хьийзара. Можа хьоза куллан тӀе охьахууш, цо дерриг а генаш, тӀера тхиш а эгош, меттах даьхнера. Чуьркаш вовшах хьаьрчаш санна, хьийзара хӀун хилла ца кхеташ. Ткъа можачу хьозанна оьшуш дерг и дара-кх. Иза тӀома а даьлла, сихонца уьдура чуьркашна тӀехь, шен ижу лаца гӀерташ. Амма чуьркаш сиха самавевлла, мелла кадехьа дӀауьдура хьозанах. Уьш сихонца лечкъа юьйлира бецан гӀашна кӀелахь. Чонгина чӀогӀа лиъара хуьлуш дерг хӀун ду хьажа. Ша мел чӀогӀа кхераделлехь, иза гӀа йистхула бухара хьалахьоьжуш дара. Амма цӀеххьана моша хьозано эккхина, зум деш, едда цхьа мокха чуьрк еана, чонга Ӏаш долчу гӀан буха иккхира. Дуьхь-дуьхьал нисделлера зингатий, чуьрккий. Кхераллин хӀума ца гуш долу. Шен гӀо дан кхин иччархой белахьара, чонга тасалур долуш дара чуьркас. Амма ша цхьаъ долуш, мелла а, майра а, доккха долу иччархой зингат ларор дацара дегӀан онца чуьркас. ТӀехула тӀе моша хьоза а дара, чуьрк хьулъелча бецан гӀан юххехула хьийзаш. Шена хьалхара едда хилла чуьрк мичахь дӀалечкъина хуу луучух тера дара цунна. Зингатий, чуьрккий тапп-аьлла дӀатийнера хьоза хьийзаш гонахь. Амма хьоза дукха ца хьелуш, кхечу тӀеман лерчу чуьркашна тӀаьхьаделла дӀадахара, чиркх-чиркх бохуш, декаш. Кхераллчуьра хьалха меттаеара беха мара болу чуьрк. Шен чекх сагон беха биъ тӀам лесто юьйлира иза. Зум аьлла, шен ялхе ког дӀа а гӀортийна, антеннаш санна долу деха ши маькх меттах а догӀуш, тасадала кечделира чонга. Амма чуьрк тӀекхета дагахь йолчух тера дацара. Чонга мелла майра делира, ша толам боккхур бу аьлла тешаш дацахь, цӀеххьана тӀехьа шина кога тӀе а хӀоьттина, хьалхара ши ког ойбуш, чуьркан кхерам тосуш чухьаьдира майра чонга. Жимачу зингато иза дийр ду аьлла тешаш йоцу чуьрк дукха цӀеххьана и хиларх къехкира. Иза шен зум чӀагӀдеш, тӀема яьлла, лулахь олладеллачу бецан цхьана гӀан бухахь хьулъелла къайлаелира. «ХӀитта!» — олуш чонгас хазахетта, майра ког туьйхира ша лаьттачохь, ша бецан гӀан бухахь кхозуш хилар дицделла. Иза тоьаш дара, чонга тӀехь Ӏаш долу гӀан тӀехула чукхозабелла тхих хилла боккха тӀадам нийсса зингатана тӀехецабелира. Ша санна шийлачу тхин тӀадамо шеца хьарчийна охьахьаьдира жима чонга. ХӀинца-м лаьттах кхетта со аьлла, чонгина хетачу хенахь, гонахьа цӀеххьана Ӏаржъелира, чонга лаьцна ца кхеташ. Амма ша мича доьду ца хууш, цхьана шуьйрачу Ӏуьрга чу дузуш-м дара. Эххар а чонга далап аьлла, цхьана кӀедачу хӀуманна тӀе охьакхийтира. Вайна ма-хаъара, зингат чӀогӀа жима ма дуй. Цундела вайна мел лекхачу меттера хетахь, иза кхин чӀогӀа лаза а ца до. Чонга сиха хьала а иккхина, гонахьа хьежа дуьйлира. Иза ца лазийра чӀогӀа. Амма кхин цхьа бахьана дара чонга ца лазорна. Лаьтта бухахь, инзаре хари чохь, дуьззина кӀен буьртигаш дара, цу тӀе доьжна хиллера зингат. Йоккхачу оьпано шена Ӏаьнна кечам беш гулдинчух тера дара и кӀа. Кхузахь-м дера хир дара ерриге зингатан туьйлигна, дийна Ӏа даккхал тоьар долуш ялта. Чонгас дукха чӀогӀа хазахетта, ши-кхоъ хелхаран го баьккхира. Цхьана кӀен буьртигахь яьккхина цуьрг йиъна, кӀедечу кӀен тӀехь агӀор а даьлла, дика садаьӀира цо. ХӀинца чонгина уггар коьртаниг дара кху хари чуьра араболу некъ лахар. Амма иштта атта гӀуллакх дацара и. Ира хьаьжча, гуш бецан генаш сийна стигала яра, амма генахь дара-кх и бецан генаш. Боккха кӀен буьртиг гиъ тоьхна, цунна бухахь хала бен гуш доцуш, хьалагӀертара чонга. КӀен буьртиг дукха беза болуш, дикка хьаладаханчул тӀаьхьа ницкъ ца тоьий, юха чухецалора зингат. Дап олий, чонгица цхьаьна кӀен буьртиг а чубужура. Юха а къар ца луш, хьалахьодура, амма гена далий чудужура. КӀен буьртиг боцуш, ша-м атта хьаладалур дара чонга, амма шен чӀагӀо кхочушъян гӀертара иза. Кхузахь буьйсех реза дара иза, деса куьйгаш ластийна цӀа ца даха. Кхин аьтто ца балахь, иза дан дезаш хила мегаш дара-кх. Чонга дика Ӏийнера садоӀуш, ор чуьра хьаладала гӀерташ. Хан делкъал тӀехъяьлла, суьйренга гӀоьртинера. Эххара а, шен буьртигас хьаладалар ца хилча, иза а битина, гонахьа хьажа дагадеара чонгина. Чохь Ӏаьржа ялахь, хӀора Ӏуьрг хьоьжуш, масситтаза чекхделира зингат. Амма кхин хари чуьра арадала меттиг ца карийра цунна. Цкъа иштта го баьккхина, кӀадделла пенах букъ таӀийна, охьалахделира зингат. Амма пенан меттан пенах долчу Ӏуьрга чу нисделира и. Лаьтта бухахь лелаш болу нӀаьно деккхинчу гоччу Ӏуьрга тӀе нисделира чонга. Иза агӀора хьаладоьдуш дара. Цу чухула хьажа хьаладедира самукъадаьлла зингат. Жима хан яьлча чонга лакха тӀехь дара. Юха чу хьаьдира зингат, ткъа кхин а жима хан яьлча, боккха кӀен буьртиг а текхош, гучуделира. ХӀинца коьртаниг дара цӀехьа боьду некъ лахар. Дукха лийлира чонга, туьйлиге боьду некъ ца карош, амма цхьа хан яьлча, цунна хезира дуккха зингатийн аьзнаш. Уьш бара суьйранна цӀа боьрзуш болу иччархой а, таллархой а. Цкъа дагадеара чонгина мохь аьлла царна дуьхьал дан, амма эхь хетта сецира. Цаьрга ца хӀоттуш тӀаьхьа ма деанера чонга царна. Иччархой дӀа а бахийтина, царна тӀаьхьа гӀоьртира. Чонгин къена дада вара, сарралц шен кӀант ца карийча, сагатделла араваьлла. Амма иччархой, таллархой цӀа бирзинера, ткъа жима чонга ца гора цхьанхьа. Эххара а, туьйлиган койнаш дӀакъовла герга долчу хенахь гучуделира чонга. Инзаре боккха кӀен буьртиг бара цо беанарг, массо а зингаш цецдохуш. Цуьнан къена дада дов дан дагахь хиллера, амма кхечу иччархоша иза хестош хезча, шен кӀантах дозалла деш, жима гӀам-гӀим дина сецира дада. Цу дийнахь дуьйна чонгехь бакъдолу иччархой, зингат хиллера.